Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. RSO-r 15 hañsé-hañsé membor ókkole uggúa maiyafuare burai goijjé hoiyóre Mogor midiyar mazé kessú hóbor laikké báiyainol. Yar baade ARSA loiyóre Mog bái loiyóre Busidongor mazé maramari óiye de iín adde. Yar baade Mongdur, yar baade Busidongor endilla Ruáingga koum loi baza asé de, Mog bái loi baza asé de. Ar kessú Mog bagit goillé de Ruáingga ókkol ziín niki asé de asé, itará loi baza asé de, endilla kessú hóbor. Faille video ar gura fúni ar share goriba. Aijja tarik óilde 15 tarik November 2025, aijja din óilde conibar. Foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde endilla, yián to onora fúnor, uara uri yián to goto hailla fóru añárar Busidongor mazé Mog bagi namor Mog terrorist ókkol loiyóre endilla Ruáinggar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre kessú maramari ókkol solle hoóde onora fúnor social media zoriya. Te añára yó endilla fúnir, ar kessú añárar endilla bútozza maincé hotá hoódde asé inor babote, lekin official moidanor báin de no. Te háir maramari zibá asé de asé, íba Mog bagir kessú membor ókkol endilla añárar ARSA-r báindor activity sole de endilla murar bútore giyé de eçe uitará de itarar cíkka cíkki foronor zoriya 18 gonta hañsé hañsé maramari solle hoódde zana giyé. Yar baade ar onorar muúntu foto diyum diya, ibá uggúa añárar endilla freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army-r bái Allar rastar mazé kurban ói giyé goi, cóhid ói giyé hoódde endilla zana giyé, yián to soledde November macor 13 tarikor din fóru uriya, buijjó né? Te ar zibá nam óilde Hafez Ayatollah, te ibá añárar Busidong Township-or zibá mani ziyán ki Bogoli hoóde asé, Bogolir buli hoór. Te háir ar bái ibáttu endilla fañs asé, fuainó asé hoódde endilla zana giyé hás goríyore. Te Allaye bái ibáre jonnot ata gorók, tañr family member ókkolore Allah sobor ata gorók. Ar íbar ziín niki guri guri masum bacca ókkol asé de asé, iínore Ruáingga koumottú no foóra foribó bazi ól. Aziya bái íbaye Allar rastar mazé lorai goríbolla giyé de ar kurban óiye de Allar rastar mazé 40 lak Ruáingga koumor azadilla hókolla raitolla buli nizor bou fuaindóre no saiyóre. Aziya zehón íba duniyar mazé nái. Yar baade Rohingya Solidarity Organization, RSO hoiyóre zibá niki asé de asé, íbar babote Mogor midiyar mazé leikké de, endilla uggúa Bangladecót táke de Dainet Hom ziín niki asé de asé, ódde Buddhist area, Mog, Morung, Mamma, Sarmar dhoilla area, buijjó né? Endilla uggúa maiyafua bóle, íbare 15 zon hañsé hañsé RSO-r membor ókkole endilla burai goríbolla buli óre kucíc goijjíl hoódde zana giyé, ziyán niki Hátimafara hoiyóre asé de asé, Nakiyansuri area mazé, area Bangladecór mazé, buijjó né? Te yar baade endilla aró Mogor midiya ókkolor mazé inor babote kessú detail leikké de, zibá niki maiyafua hoódde asé, íba Boiratottú aiyér bóle, endilla soledde November macor 12 tarikor din, endilla thaim óilde azinna 5 baze 30 minitor mazé. Te thaim inor mazé endilla RSO-r endilla 15 zon hañsé hañsé membor fuainde dóri baade maiyafua íbare burai goríbolla kucíc goijjíl thaimor mazé. Endilla aró 10 zon hañsé hañsé endilla sodor inna pablik ókkol, zetará Boiratot aza gorédde endilla manúic óibo de eriya, buijjó niya? Ítarar torfóttu zani fari baade maiyafua íbare burai goríbolla kucíc gorédde yíanor mazé. Toi íbare mani ki nohó, mocine basai loiyé en hoiyóre zanaiyé. Toi yar baade aró tahkikat goríyore sual goijjé ar maiyafua íbaye hoiyé de bóle, endilla ziín niki íbare burai goríbolla kucíc goijjíl de asé, íin hodún RSO-r membor. Ar ítara mani ki nohó, endilla kemp banaiyóre yáto murar bútore zaga ba zagar mazé táke de, ar ítarare Bangladecór zibá niki 34 nomboror BGB-r mani komandar asé de asé, íbar torfóttu ítarare éçe mani táibolla mani ejazot diyé de bóle en hoiyóre aró Mogor midiyaye hoódde dahá zar. Yar baade aró maiyafua íbare loi baade endilla fulicor hañsé ziín niki thana hoódde asé, thanar mazé zaiyóre kes fail goríbolla bóliyóre giyé, RSO-r fuainde burai goijjé de, dhoilla dhoilla burai goríbolla sail de inor babote. Te yar baade, te iya ziyán niki thanar fulicor boro asé de asé uwa, íbar torfóttu endilla mani ki nohó, RSO-r fuain inore endilla mani ki burai goríbolla kucíc goijjíl de yíanore mani gumnam hísafe, buijjó né, gumnam hísafe raikké, yáni yíanor uore honó kisímor action no lo, endilla buzá zadde eriya tarar hotá mutafe. Te yáni komandar zibá asé de asé BGB-r, fulicor hoilé hó, íbar torfóttu yáni RSO-re sif diyé bo, mumikattu ham endilla ín no goríbolla, dhoilla bodhoilla kahani endilla eriya. Yar baade aró hoiyé de bóle decítta manúic ókkole, ziyán niki Gonjom Boniya Nakiyansuri hoódde asé yá, yíanor zibá niki battalionor boro asé de asé, yáto thanar fulicor boro asé de asé, íba loi bóle RSO loi, ARSA loiyóre baza asé, en hoiyóre mani ítarar afosor mazé connection asé, en hoiyóre Mogor midiya ókkole lekédde dahá zar. Yar baade endilla mani ki nohó, ARSA de RSO torfóttu dhoilla bodhoilla ziín niki manúic ókkolore uainiyan gorér, iínor zoriya ítara beci beci dhoror mazé hófot asé, en hoiyóre hoódde dahá zar. Iín hodún bokwas, buijjó niya, dagabazi, dukabazi, fraud, Mog bagi ókkolor propaganda. Toi RSO r fuainde uggwá foñsa moiggáinire kiyólla burai gorá foredde, ar RSO r 15 zon maincé morot fuainde uggwá maiyafuare zodi dóri loi zai burai goittó sadde hoilé, sódorine awam pablik ókkole íbaré kengóri basaiyé loibo, uggwá mesal eriya, buijjó niya. Ein hodún propaganda ókkol dhoilla bodhoilla, buijjó niya, Mog bagi namor Mog terrorist ókkole ítara nize baze gorá endilla honó ekkán halatore, yá onora abbar mani ki nohó, Rohingyar hátiyar dóriya ARSA r uore tuli diyo, yá aijjar gán RSO r uore tuli diye. Yar baade íinore milaiyóre abbar e zaga íinor éçe ziín niki Buddhist ókkol táke de zaga ókkol asé, yá íinor mazé ítarattú mone zeén zeén mone hoó, ziín niki ítara hóraf activity ókkol gorédde asé, buijjó niya, Bangladecóre tabah borbad goríbolla bóli óre hátiyar dóri aró dhoilla bodhoilla, nicá dabar dhoilla bodhoilla, íinore azadi sáñte gorí no farétto. Te étalla bóli zaga íinor ziín niki thánar fulicor boro asé de asé, ítarar aró dúa loiyóre RSO re loi, ARSA re loi connection asé, ói fit gorí don. Te íin hodún tarár dagabazi, dukabazi, dhoilla bodhoilla propaganda ókkol, buijjó niya. Te íinor babote yar ageyó añdittu gussá zori za fán gorí óre, endilla gorí óre, kuñirore gorom faní maijjé fán gorí óre, Bangladecór BGB r torfóttu juab diyé de asé. Yar baade yó biyakkoilla Buddhist ókkol, Mog ókkol, íinottú honó ahol no uddúa. Yar baade endilla Mog bagi ókkolor torfóttu añárar Arkanor Busidongor mazé endilla beca beci bekusur manúic ókkolore dóri loi yar goi dhoilla bodhoilla zai zulum gorédde yíanolla bóli Rohingya ókkol beca beci dhorot asé, hófot asé, ene hoilé Rohingya kome zanar. Toi yiántu soledde November macor 12 tarikor din Busidongor ziyan niki Handong hoiyóre fara asé de asé, Fumalir dháke, Sindongor dháke, Foyasiri Toyasiri hoóde inore dháke dháke eri in bekkún ódde zaga, buijjó niya. Te Handongottú endilla tinnó hañsé hañsé bekusur códoroinna Rohingya ókkolore Mog bagi ókkolor torfóttu noiya tuhumot lagai, noiya hosuri ilzamat ókkol lagaiyóre dóri loi giyé goi hoódde endilla zana giyé. Toi yar baade ze tinnó bekusur Rohingya ókkolore dóri loi giyé goi de asé, inor mazé ekzonor nam bóle Saifullah, yar baade arekzonor nam óilde Moloi Abdul Goffor, yar baade arekzonor nam óilde ziba niki Ali hoóde asé, Alir fuare. Buijjó niya? Endilla Mog bagi ókkolor kessú membar ókkol zai baade Handong hoódde yiánor mazé noiya ilzamat ókkol lagaiyóre soledde November macor 12 tarikor din ítarare loi giyé goi. Te loi zai baade mani ki nohó, Mog bagi ókkolottu dhoilla bodhoilla mone zeén zeén mone hoó en en gorí deriya. Ítarar zai zulum ókkolor zoriya endilla Rohingya ókkol beca beci dhorot hófot asé. Ar zaga inor Theram ziín niki asé de asé, Theramor endilla Mog bagir zimmadari adai gorí de endilla uggwá Suenang bóle Mog bagir boro. Te ítar torfóttu ar ítar ziín niki lamta lamta asé de asé, ítara miyai zuai baade zaga inor mazé táke de ziín niki mozlum Rohingya ókkol asé de asé, ítarare beca beci mari fit zai zulum, tiya foicá usul gora baade endilla mani dóri loi za, kidnap gora ziín niki asé de asé, in beca beci barai diye. Inor zoriya Rohingya kom endilla beca beci dhorot, hófot asé hoódde endilla zana giyé niti fitti. Toi sirif in no, in baade yó kessú Rohingya ókkolor bútore Mog bagi ókkolor dháiyor mazé nizor kúciye kúciye goille de asé, zetará niki hátiyaror pawar faibolla Mog bagi ókkolor torfóttu uaijja uaijja kurusi fai baade pawar solai fare fán. Toi ítarar torfóttun Rohingya koumore beca beci óiya noiya zai zulum ókkol goré hoódde endilla zana giyé. Taráttu mone zeén zeén mone hoó en en Rohingya koumore goré deriya, buijjó né, zendilla niki Mog bagi ókkole gorér, endilla zai zulum ókkol ziín niki Rohingya ókkol Mog bagir mazé goille de asé, kessú Rohingya ókkole endilla gorí Rohingya koumore zulum gorér hoódde endilla zana giyé. Yar baade aró kessú endilla zana giyé de, ziín niki Mog bagir membar ókkol asé de asé, Busidongor mazé ítara loiyóre endilla Rohingya koumolla aza, Rohingya koumor hókolla ham gorí hoiyóre ziín niki drama gorédde asé, kessú Busidongor activist namor Rohingya ókkol bidecót táke de endilla Mog bagir loiyóre beci bála taaluk asé hoódde, mani Mog bagir loi connection asé hoódde endilla zana giyé, Busidongottu Rohingya ókkole hoiyé de motabek. Buijjó niya? Toi ziín niki ítarar afosor mazé connection asé de asé, in ki Mog bagir commander, Mog bagir membar ókkol loi asé de, yá to Rohingyattu hudún Mog bagir mazé goille de ítara loi asé de, yián clear gorí óre zani no fari. Lekin Mog bagir loiyóre bála suluk asé hoódde yián zana giyé. Eddikattu ítara Mog bagiye zulum gorér hoi duniyar muntu drama gorér, ar eddikattu Mog bagir loi miliyóre bútoijja bála taaluk gorédde dahá zar. Te agor zodi sóiyi sóiyi waki zodi Rohingya koumor azadilla bóliyóre tará mehénot kucíc goríto bóliyóre, buijjó niya, Mog bagire hótom goríbolla, tabah goríbolla bóliyóre Mog bagiye zeéndilla niki Rohingya koumor hók hári loi de asé, Mog bagire zulum gorédde asé, farattú dafadde asé, buijjó né, íin mazé farattú dafai no fare fán, Mog bagi ókkol nize dafan, buijjó né, Rohingyare furadde zagar mazé ziín niki zalem ókkol asé de asé, ítarare nizore furaibolla bóliyóre, mane, ítarattú kucíc gora foitto. Lekin aziya ítara nize kucíc de nogorédde nogorér, zetará kessú Ruáingga gairot ola asé de asé, ítara uçíyore gorédde, ítarare, ítara ki hoór, ítara hoóde terrorist, baade ítara hoóde Ruáingga koum loiyóre represent nogoré, Ruáingga koum loi ítara loi honó baza nái, buijjó né? Yar baade dhoilla bodoilla mane duniyar muntu ítara propaganda ókkol gorédde dahá zar. Buzí faijjó né? Agor zodi sóiyi waki zodi tará goittó buli na, yar age goijjé de, ítara mehénot goijjé de, zodi kessú Ruáingga koumolla, mane bodola hoiyé, mumkin óibo de endilla honó kisimor rasta nái. Ar tará ziín niki hotá hoóde asé, íin na Mogor midiya mane, na Moge mane, na duniyai mane de dahá zar. Buzí faijjó né? Toi tará ziín niki dhoilla bodoilla duniyaré buzái buzáiyore mehénot kucíc gorédde asé, íinor zoriya Mog Bormaye Ruáingga koumor uore yar age ziín zulum goijjé de asé, ódode lagatar gorát asé de dahá zar. Buijjó né? Eçé honó kisimor homedde en nái. Buzí faijjó né? Toi aró kessú kessú Ruáingga koumor mizzi ókkol, kutta kuñir ókkole fotowa de dahá zar, Ruáingga koumottú hoóde jihad ziba asé de asé, íba aijjó foros no. Buijjó né? Fura duniyar mazé tuáñra ehón ChatGPT mazé zaiyóre zodi Google ottu zaiyóre fusár goró goi, Google ottu zai fusár goille ódde ehón tuáñrar ki hobo, hobo né? Fura duniyar mazé dóura koum, báca koum, dec sóra, hók sóra, right sóra koum honnán hoóde hoilé Ruáingga hoiyóre ítara hoibó ChatGPT mazé, buijjó né? Ze koumottú yar age hók accíl, right accíl, ítarattú drama goríyore Bormar hókumote military ítarar hók hári loi félaiye en hoiyóre. Buijjó né? Duniyar oinno oinno decór mazé musolman ókkole ze zulum hádde asé, lekin ítarattú decór citizen hók right asé, Ruáingga koumottú hók nái, right nái. Buzí faijjó né? Aziya Ruáingga koumottú ze thaimor mazé hók hári loiye, right hári loiye, edin Ruáingga koumottú moidanor ham foros ói giyé goi. Buijjó né? Yar baade yó Ruáingga koumor bútore kessú kutta ókkol asé, Mog Bormar giya wafadar ar kessú, na, oinno oinno decór mazé zaiyóre dec ínor citizen fai félaiye dhoilla bodoilla. Toi ítara Ruáingga koumoré dúka de de dahá za. Toi etolla ehón sodor óinna Ruáingga koumottú hotá yián buzá foribó de, honó ziín niki dagabas, dúkabas mizzi ókkol asé, dúkabas, dagabas mastor ókkol asé, dúkabas, dagabas Ruáingga koumoré bica kina goríbolla activist leader gorí edde asé. Añí bekkúnoré fottí mastororé hoiddé no, fottí moloiré hoiddé no, fottí activistoré hoiddé no saiyó. Buijjó né? Ziíne dúka dibolla saádde asé Ruáingga koumoré. Tuáñrattú ítarar hotá fúna no forer. Buijjó né? Tuáñr family re tuñí hefazot goró, tuáñr ziyán bira asé Arkanor mazé, yáto tuáñr zaga zomin asé, tuáñr gín tuñí hefazot goró. Zar zargán tattú te hefazot goró de noóile fura Arkanor mazé, fura Mongdu, Busidong, Rasidong, zeçé zeçé Ruáinggar zaga zomin asé, zar zargán te te sóolot de noóile fura Arkan, fura Ruáingga koumoré sóoliba diya. Buijjó né? Ze maincé tuáñralla hók tuáñr hoi dhoilla bodoilla drama gorédde asé, ítara aziya foijjonto Min Aung Hlaing gare mani bisarot tulíbolla bóliyore, Min Aung Hlaing gare mani duniyar muntu sáza dibolla hoiyore ziín kucíc gorédde asé, faijjé né? No faribó. Zibá niki Israilor, zibá niki Netanyahu, Ketanyahu asé de asé, ítalla bóliyore duniyar kuúrottú mani arrest warrant neli baade yó Amerikaye taré dehónne, bonja maijja loiza fan gorí loiyóre suagot goijjé dé. Ín goríbo yó hoó de, honíkkar arrest warrant, honíkkar ham no. Buijjó né? Étolla tuáñr ham, tuáñr azadir mehénnot tuñí nize goró. Buijjó né? Zetará goríbo hoódde asé, ítarattú dec yíanor citizen ó asé, ar ítara azadir sáte Bangladec zai farer, India zai farer, fura Europe country zai farer, Saudi zai farer, Malaysia zai farer, nonikor. Tarattú hók asé, right asé, tarar fuzzíyan cántit mozat asé. Tuáñr fuzzíyan hoçé asé, tuñí hon zagat asó, hon halotot asó, tuñí nizoré nize báfo. Buijjó né? Te étolla bóliyore duniya yíanor mazé zar báfa te báfe de, ar zonor báfa honíkka no báfe, étolla tuáñr báfa tuñí báfo. Hér baade ahérottú arekkán hóbor báiyain ól, ziín niki Bormar military ókkole Rohingya koumor loiyóre bicí deri foijjonto Rohingya koumoré sek gorí gorí aitó, fottí bosór ekbar sek gorí de fothó mare duwa. Buijjó né? 1992 ttú dóra dóriyoré. Ei ehón Arkanor mazé Mog military council no táke den hoileyó, Mog bagi ókkole íinoré borabor jari raikké, bolke military tuáre barái barái goré de dahá zar. Toi yiántu soledde November macór 10 tarikor din endilla Mongdur mazé Cueza hoiyóre ziyán niki fara asé de asé. Ei yíanor mazé Mog bagi ókkolor torfóttu Rohingya koumoré fara fara zaiyóre endilla sek ókkol goijjé, fothó ókkol maijjé, yar baade hon góror mazé, hon family mazé hozon asé de, íinoré ítara sek goijjé hoódde zana giyé. Ar ziín niki maiyafuain asé de asé, ítararé burhá turhá endilla matá tata hoór finíbolla no de, endilla dode Mogor maiyafuain dilla, moni Mogor dilla gorí, endilla gorí ore, zendilla niki yar age military beizzot gorí gorí maijjil fothó, endilla gorí ítara maijjé hoódde zana giyé. Ar zibá niki Rohingya koumor koumiyotir ziyán niki ekkán nam liké de asé, yían mazé mani ki nohó, Rohingya zagar mazé Muslim liké hoódde zana giyé. Buzí faijjó niya? Toi kiyólla leikké de hoddé hoilé, mani Bormar history mazé, mani Rohingya hoiyóre nái de tolla buli, agor zodi Rohingya hoiyóre leikké de hoddé hoilé, mani decóitta manúic ókkol ítarar loiyóre ocánti óibo, perecani óibo, dhoilla borilla hotá ar kahani óibo, buijjó né? Taher, te Mog bagi ókkolor torfóttu de, ziín niki military goijjíl de asé, ín de jari raikké, aró hokkán hóbor asé bái, ín ol, ín hoitó sailé beci lamba ói zaibo, etolla buli añí dui céc gorí dir, oinno oinno hóbor hoórile aizaibo, incállah. Assalamu alaikum.